Мшаԥымза 7 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аконцерттә зал аҿы имҩаԥысит ааԥын амузыка аконцерт. Ааԥынтәи амузыкатә гәазыҳәара аконцерт еиқәыршәан абарокки аклассицизми раамҭақәа раан иаԥҵаз арҿиамҭақәа рыла. Аконцерт хацыркын аопера «Дон Жуан» аувертиура ала, уи инанагӡеит жәлар рартист, адирижиор Давид Терзиан дызхагылоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә акамертә оркестр. Ре минор, Бах афортепиано аконцерт, асолист, Аԥсны жәлар рартистка Нинель Бжьаниаԥҳа. Перголези аопера «Амаҵуҩи аҳкәажәи», Серпина Лари, ианалыгӡеит ашәаҳәаҩ Нана Черқьезиаԥҳа. Моцарт иконцерттә симфониа нарыгӡеит аскрипка Мариа Емилиа Терзиан Ҳагԥҳа, альт Александр Аҩӡба. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба дызхәаԥшыз аконцерт гәахәара дула идикылеит. Ас еиԥш агәалаҟазаара шьҭызхуа апроектқәа аԥхьаҟагьы дшадгылоу атәы ҳзеиҭеиҳәеит. Даара згәы иахәаша апроектуп. Са сгәаанагарала, абри аҩыза апроектқәа ирацәаны иҟаҳҵароуп. Абри иахьа иаҳбаз, аиаша уҳәозар, даара угәы рҭбаауеит. Убри аҟнытә са садгылоит, исылшо ала зегьы ҟасҵоит. Аԥсуа жәлар рашәа «Ахрашәа» наигӡеит аԥсуа тенор Асҭамыр Кәыҵниа. Аԥсуа драматә театр ауаажәларратә еимадарақәа рзы аҟәша аиҳабы Шьарида Ҭыжәԥҳа ишылҳәаз ала, ари апроект аԥҵоижьҭеи иара ахәаԥшцәеи адгылаҩцәеи арҳаит. Аԥсуа театр аҿы еиҿкаау азал аҿы ҳара ирацәаӡаны аконцертқәа мҩаԥаҳгахьеит. Ахәаԥшцәа даара бзиа ирбоит, гәахәара дула ирыдыркылоит. Апандемиа иахҟьаны хәыҷык ҳааҭгылан ҳаҟан, хәыҷык акәым, дукгьы ҳааҭгылан ҳаҟан. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ара еизеит ирацәаӡаны ауаа, уи ҿырԥшыгас иҟоуп, ишыгәхьааргаз, даара ишырҭаху ари апроект иацаҳҵоит. Иахьатәи аконцерт иахьӡуп «Ааԥынтәи амузыка». Координаторс ари апроект дамоуп Манана Ҵәыџьԥҳа, еиҿылкаауеит еиуеиԥшым аспецпроектқәа Аԥсуа театр аҿы. Сгәы иаанагоит, ари апроект аԥхынгьы иацаҳҵоит, аԥсшьацәа, Аԥсны иаауа зегьы ирбарц, ираҳарц аоркестр, насгьы ирбарц Аԥсуа театр. Араҟа иубартә иҟоуп шаҟа гәазыҳәара рыманы арахь имҩахыҵуа амузыка абзиабаҩцәа. Иахьатәи аконцерт даараӡа иаҳгәаԥхеит, агәалаҟазаара бзиа ҳнаҭеит, лассы-лассы имҩаԥыслар, абри аҩыза аконцерт даараӡа ибзиоуп, ишьахәхоит. Сааҭк инеиҳаны ицоз ааԥынтәи аконцерт гәахәара дула ирыдыркылеит уахь имҩахыҵыз ахәаԥшыҩцәа. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза канал азы.